from another road enter another road. Hey wey, chai, my country people, which kind village people comot for us for this almighty today wey e be Sunday? Follow this our Nigerian skit maker, comedian Sabinus, wey we all know for inside social media, when e be say the video of him pre-wedding fall out yesterday, as he just got engaged to the love of his life. My people, no be small matter o. Since morning, the matter don dey draw lege for social media. Everybody dey imagine God, how e take save this our innocent brother life. If no be Baba God, I no believe say today we all go dey here dey appreciate God for the life of Sabinus, because he say, according to him, he say how God take rescue him from this accident, he no know. He dey very careful when he dey drive, but when una see this car wey una dey look so, hey, hey, na new SUV car wey e be say e just release latest model. E never even reach 1 month ago when he buy this car. Inside the same matter, my country people, na him say make he still engage him woman, make him for marry. Just imagine the way the enemy be wan cut him life short. How that girl go for feel now? Hey, hey, wahala be like village people wan use you turn to bad head. No be small name people of the world for give that innocent young girl. Just imagine you go say person wan marry, the next thing dem no hear kpa, dem no hear po. But na God na just rescue Oga Sabinus from this hand of the enemies. Make we all join Sabinus take appreciate God, because as the matter when the accident don happen, my country people, according to eyewitness, dem say dem come dey look for Oga Sabinus where im dey, make dem quickly know whether e dey okay, safe and sound. Na inside e come rush enter im Instagram handles go write say e dey okay, just that when accident like this don happen, my country people, una know say e no go just finish like that. You need to quickly run to your doctor, go check whether you get any internal injury or internal bleeding. May we all put Oga Sabinus into our prayers. May God, when he don already rescue am like this, make he no give am any internal bleeding when e go come go result another matter again. So my country people, make I leave una, make una come watch the short clip how e take explain wetin really happen, because according to eyewitness, e just dey drive im own dey go. Hey, hey. Na according to eyewitness, dem say this trailer driver, una know how e dey be na, especially today, Almighty Sunday. Dem say e don go Ogogoro bus stop for. Dem say this trailer driver, hey, hey, when e be just run enter into this our brother with new SUV so, dem say e just dey comot for Mama Oshare Ogogoro bus stop. Una know say as dem don take am, hey, everything na shayo, dem no dey see ground again. Everything wey e dey see na big big thing like trailer wey e dey drive. But thank God say the plans wey dem plan, e no work. Thank God say e rescue this our brother. But how e take come out, e say e still dey wonder, e still dey imagine the way this trailer take comot from right come enter left where im dey take hit am, wey be so this car become beyond repair wey you no go even recognize am. But God in his infinity mercy, e bring Oga Sabinus come out for inside this kind accident. Now you go take know say God, e dey exist. When your heart good, anything in life, God always dey stand for your own. So my Mongolicious people, make we all put Sabinus into our prayer. Thank you all for watching. I remain your humble and loyal girl, Aproko Matters, on my Facebook page, The Boss Lady TV, on my YouTube channel. Keep supporting your girl by hitting on the subscribe button and put on your notification bell. See you all on my next video. Bye bye. From another road enter another road. Abeg, come for that side. Just to talk this one. Now, because I make it a big. I wan start from where the thing start. From another road enter another road. Abeg, come for that side. Just to talk this one. Now, because I make it a big. I wan start from where the thing start. Keep your dirty mouth shut. They want to turn the vehicle. The vehicle should be going. Keep your dirty mouth shut. Which one? This one, I take brake. These two. Enter this side. Keep your dirty mouth shut. What car? What car? Bro, you dey alright? Jesus. Sabi? Thank God for your life. Thank God for life. Thank God for life. Thank God for life. From here. Come, come, come. I'm here, they go like this. I no fit dodge am. Yes. Then enter from. Small, I go do better. Na my boot, I wan open boot. You wan open am? My boot. Wetin dey inside? No. Another road. Baba, abeg, come for that side. Just to check this one. Now, because I make the video. I wan start from where the thing start. Keep your dirty mouth shut. They want to turn the vehicle. The vehicle should be going. Keep your dirty mouth shut. Which one? This one, I favorite. These two. Enter this side. Keep your dirty mouth shut. What car? What car? I'm fine, safe and sound, nothing dey happen, God dey. Me and my senior brother was inside the car, but nothing happened. Man, I no fear. I'm fine, safe and sound, nothing dey happen, God dey. Me and my senior brother was inside the car, but nothing happened. Man, I no fear. For the people calling, I'm receiving messages. I'm okay. I'm, yeah, but nothing happened. Man, I no fear. The only thing I keep saying, make people dey avoid drink before they drive. You understand? Eh? You understand? Keep your hands clean. Na the first time wey I dey see this kind thing, say motor go dey drive on im own lane, another motor go from another lane drive, scatter the motor. Omo, but we thank God. Thank God for life first. That's the main thing. So Sabinusis, I'm safe. Nothing do me. See me. I dey okay, eh? No fear. Who dey die na person wey get bad hand. If your hand is not clean, thank God. Yeah, so London, September 30th, we still full ground, no worry for life. I'll post one skit today. I'll post one skit today, no fear. Yes, so I'm okay, I'm okay, thank God. Sabinus is safe and sound. Yes. Enemies came, but they can't see me. My hand is clean. No, na the first time, imagine just driving on your own way now, another car from another place, just from nowhere. Bua, eh? Omo, next thing wey I see, see myself inside wetin the airbag. Airbag. Without crash. Without, I say, ah, wetin happen? Even the people wey hit me sef, the boys, they confuse. See them vomiting. You know, all this.